Fecha final pa por entregá e formulario di winstbelasting ta 31 di yüli, dus djárason awor. Nos a bin ta informá nos kontribuyentenan ya kaba pa un par di siman, e último lunanan, pa ku e fecha final i tambe pa nan tene kuenta ku nan lo mester hasi esaki den un forma digital. Nan mester tin un account den nos online portal Bo Impuesto. Nos a duna un luna mas di tempu mirando ku e introdukshon aki di formulario elektróniko ta algu ku por ta kontribuyentenan mester kustumbrá kuné i nos a duna un luna mas pa asina ku 31 di yüli ta un fecha ku ta faktibel pa tur kontribuyente, vooral komersio, pa entregá nan formulario. Manera mi a menshoná, tur kontribuyente mester tin un account di Bo Impuesto, ku ta nos portal digital, pa asina aki por entregá e formulario aki den un forma digital. I si no tin un account, nos kontribuyentenan por yega na nos website www.impuesto.aw i por hasi un petishon pa asina aki nos por hasi un onboarding, manera nos ta yama na ingles, di e kompanianan. Ta importante pa menshoná ku ta entregá i hasi e deklarashon i ta hasi e pago korespondiente den e mesmo rosea, mirando ku e winstbelasting, sistema di winstbelasting a konosé un kambio na 2004, entrante aña fiskal 2004. Nos sistema di winstbelasting ta wòrdu yamá na hulandes un voldoening op aangifte systeem. Dus e ta trata meskos ku un loonbelasting BBO, ku ta un formulario mensual, esaki ta un formulario anual ku ta wòrdu entregá i den mesmo rosea ta paga e winstbelasting korespondiente na departamento di impuesto. Un kontribuyente ku no kumpli ku entregamentu di e deklarashon definitivo òf provishonal, e voorlopige aangifte òf e definitieve aangifte, lo por haña un kobransa adishonal i un but pa manera nos ta yam'é un naheffingsaanslag, inkluí un but pa e inkumplimentu ku ta un máksimo di 2500 florin pa no entregá e formulario i un máksimo di 10.000 florin pa no hasi e pago korektamente. Tin den nos sistemanan nos ta mira ku tin un kumplimentu di 56% so di tur kontribuyente komersial ku lo mester entregá nan formulario di winstbelasting. Dus un inkumplimentu di 44% ku ta representá 4534 kontribuyente falta pa entregá ainda nan winstbelastingformulier.